Ferruǧa. Weltma-m a Wiza. Temmut. Ya Rebbi, ixṣer aql-i. Surfet-iyi a Dda Qasi, ad d-tafem di berra-ya. Surfet-iyi a Dda Qasi, taswiɛt tura ad d-uɣaleɣ si berra. A Wiza, acu yenɣan weltma? D lmut Ṛebbi a Mali. Tuḍen. Teṭṭes, azekka-nni ṣṣbeḥ nufa-tt-id temmut. Ur newɛer ara ɣef Ṛebbi. Iḥdaǧ-itt bab-is, yewwi-tt. Wigi anda yeqqimen, i ten-inefɛen ala ṣṣber. Kecmet tura s axxam ad tkemmlem imakka-nwen. Siwa ayen yuran ara yilin, ara yeḍrun, ara yemmeččen. Akka neɣ aya? D tidet. Ahat n Ferruǧa tagi, neɣ tetteqqen-itt a Wiza? Ines. Ad tt-ddmeɣ? Attan ɣur-k, ddem-itt. Tanemmirt. Waqila tsetḥam, atan ur teččim ara. Lḥemdullah, ala tawant. Ad awen-ibarek Ṛebbi. Ad nekker ad nɛeddi, ad awen-neǧǧ talwit, ahat iḥdaǧ-aneɣ umɛellem. D ṣṣeḥ, neǧǧa-yawen talwit. Muqel kan a Wiza, akka d-sṭebṭuben. Mselxir fell-awen ay at wexxam. Nusa-d ad neḍleb nnesba, ma ur tellim seg wigad yettarran irgazen seg wexxam. Ǧǧiɣ lehna. Yesɛa Rebbi tarwa, ad nectuqet Rebbi timitar-nwen. Ncallah, ncallah. Usan-d si taddart-nsen i wakken ad ilin d iẓra deg uṣebber. Kecmen-d iɣerdayen n berra i wakken ad ssufɣen wigad n wexxam. Mlet-iyi-d amek armi ur ken-debɣen akka. Susem kan a Sliman. Ur nebni ara fell-asen. Sxedmen tiḥila akken lexnaɣ. Kksen-aɣ ula d ibeckiḍen. Mana akken, walaɣ ara ten-teffeɣ. Wellah ma walaɣ ara ten-teffeɣ. Anef kan. Mazal ussan. Kellxen-aɣ tikkelt-agi. Meɛna akken i s-yenna wuccen: ma tkellxeḍ yiwen n ubrid, tebra yemma-k. Ma tkellxeḍ yiwen mertayen, tebra yemma. Ur kkateɣ ara deg-wen. Ula d nekk ssekkin-tt fell-i. Ula d nbennu ara fell-as ha. Yerna rriɣ-d s yexbar d akken d iberraniyen. Xeddmen rrabd lqaḍar. Tura dayen, ugad-agi ger-asen deg uqerru. Ḥdaǧeɣ ad nemḥu lǧerra-nsen. Azul a Malik. Azul. Amek tettiliḍ? Acḥal ur d-tbaneḍ ara? Akken ibɣa Yillu. Ay tessurfeḍ, sɛiɣ ciṭ n ccɣel ad ruḥeɣ a Wiza. Acuɣer akka a Malik? Ur d ak-d-ihwa ara waqila nemmeslay? Ayen akka ikres wudem-ik? Ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ. Mačči ur d iyi-ihwa ara nemmeslay a Wiza. Ad m-sfehmeɣ amek tetteddu teqbaylit. Taqcict mi ara tejwej, iwulem ad teg zzerb i yiman-is, ad teṭṭef kan deg urgaz-is, ur tetteg ara uguren i yiman-is. Lukan ad aɣ-d-afen wat taddart-im dagi, ad yaweḍ lexbar baba-m, neɣ wagi kem-yuɣen, ur asen-ihewwa ara, ayagi yezmer ad am-d-yawi lyac. Akka. Arǧu, arǧu, s ttawil kan. Nekk i k-d-yennan zewǧeɣ? Aql-a turgaɣ. Ur tezwiǧeḍ ara? Inan xeḍben-kem-id. Xeḍben-iyi-d, meɛna ur qbileɣ ara. Amek ɛemmden am imawlan-im? Iqbel baba-m ad terreḍ anexḍub seg uxxam? Baba ifhem-iyi-d. Iwala ur d iyi-yehwi ara, yedda-yi di lebɣi. Acuɣer ur d am-yehwi ara? Acu-t usteqsi-agi? Tebɣiḍ ad iyi-tessuqeḍ? Af-itt-id kečč. Ur ẓriɣ ara. Muɣel ad testehmay. Tura kemm a Wiza, heggin imawlan-im, theggim iman-nwen. Nekk yezmer ad ṣubbeɣ azekka ar taddart-nwen. Ad d-awiɣ imawlan, ad ken-issineɣ, ad ken-ẓreɣ. Akka. Amek ibeddel wudem-im a Wiza? Ugadeɣ yiwet tɣawsa a Malik. Ma irad Rebbi isdukkel-aneɣ, imawlan-agi-inu, baba d yemma, amek ara sen-xedmeɣ, ad ten-ǧǧeɣ? Yak teẓriḍ ala nekk i d-yugran ɣer-sen. U baba teǧǧa-t tezmert. D ugur ameqqran, uqaɣ gar sin iberdan. D tidet, yewwi-d lḥal ad tettḥeyyireḍ. D acu ɣas kkes aɣilif i wul-im. Imawlan-im ad ilin am imawlan-iw, ad asen-neg ttawil. Wa nenjer abrid-nneɣ s tezdeg n wul d tallalt. Teẓriḍ a Malik, ur ufiɣ ara imeslayen iwulmen i s ak-snimreɣ. Ayen i d ak-d-nniɣ drus. Ɛyiɣ dagi a Cadi. Lukan ad nuɣal ar taddart, ad beddleɣ cwiṭ. Ad xedmeɣ tibḥirin, ad ẓẓuɣ isekla. Aman llan, d asif. Ad teččeḍ, ad tezzenzeḍ, ad tṣeddqeḍ. D acu? Yesseḥas i Dda Ɛebdelqader. Yeɛdi netta d baba. Yak yis-i la nxeddem. Ɛliɣ. Ih, d ayen illan. Tjemmeḍ axxam. Akken yakk. Ma tebɣam azekka nṣubb. Ad d-yaweḍ Malik, ad d-ifk ṛṛay-is. Ad nẓer Dda Ɛebdelqader. D acu nekk ad d-uɣaleɣ. Ad kemmleɣ ciṭuḥ. Wa tṣuḍ-d ɣer 2 tesdawt. Nekk wagi d asenfar-iw. Yelha ttexmam-agi-inek a Cahda. Tuɣal-d din, d Malik ad d-yuɣal. Yak teẓriḍ, yeṭṭef-it wul-is dagi. Ula d nekk dagi aql-i. Ma ad iliɣ. Meɛna ur yektib ara. Wissen anda akka yedda Malik? Yerɣa. Awi-d nekk ẓriɣ. k-terǧu i tuɣalin. Teẓriḍ. Awi-d ad nemmeɣ. Ma d kečč meqqar kfan wussan-ik. Ad d-nuɣal nekk d Cɛeb. Akka, a Cɛeb. Akka, ih. Ad d-nuɣal. Aya amɣar ur ẓid ara, wi ttḥerkin ad d-iruḥ ad ixḍeb yelli. Anwa? Ur ẓriɣ ara, ih. Yiwen seg inebgawen-nni n wussan iɛeddan, wigad i d-tɛerḍeḍ akken, ilemẓiyen-nni tḥemmleḍ. Ah, Malik, amek teẓriḍ? D Wiza i yi-d-yennan. I Wiza, amek teẓra? A Wiza! A Wiza! Aql-iyi a baba. Acu tebɣiḍ a baba? A teqqar yemma-m ad d-yas yiwen seg ilemẓiyen-nni ad kem-ixḍeb. Anwa deg-sen? D Malik. Amek akka teẓriḍ? Mi akken i yi-tceggeɛ yemma uǧweɣ d tament, mugreɣ-t-id deg ubrid, yenna-yi-d, ini-asen i yimawlan-im ad n-aseɣ ad kem-id-xeḍbeɣ. Ini-aɣ-d i melmi i m-d-yenna ad d-yas. Izmer di sin n wussan, sya d asawen. Ad iruḥ ɣer taddart-is ad d-yawi imawlan-is. Acu ara m-iniɣ a yelli, winna tesker fell-as nniya. I kemmini, d acu tenniḍ? Ah, fehmeɣ a yelli. Ad ig Rebbi ad nemserbaḥ. Ulamma tazmert ulac, ilaq ad tt-id-snulfu. Imi i ḥeqren iberhac i yi-d-yefnan ad nfuɣ. Ma kkseɣ-ten ad ufrareɣ gar leɛrac, ma mmuteɣ ad steɛfuɣ. Ad ɛeslama-nwen, anda akka tqesdem akka? Ar taddart-nneɣ a Dda Qasi. Ad nruḥ i wakken ad d-nuɣal. Ḥbes, hḍer akka. Ahna, ahna, d amcum akk d terbaɛt-is ayen. Rwit, rwit, d asawen. Rwit. Ḥun a Dda Qasi. Ay! Teẓriḍ a Caɛban, ilaq ad d-nawi yiwen yiwen. Kečč awi-d yiwen, nekk ad d-awiɣ yiwen. Ilḥaw! Anfet-asen! Dda Qasi, tzemreḍ ad tales axxam weḥd-k? Ur zmireɣ ara ad ken-ǧǧeɣ weḥd-wen. Ma temmutem, ad nemmet akk. Ay akken tellam ad iliɣ. Ruḥ kan a Dda Qasi, yeshel fell-aɣ ccɣel. Tura akken lḥeqq. Ruḥ kan, ruḥ kan s ttawil-ik. Yemmut uqcic d ilemẓi. Yemma-s ur tt-yeẓri amek ara nṣebber tasa-s. Amek ara nexdem, d acu ara nini? Mi ara s-t-nawi ad yeɣli udrar fell-as. Ay d aɣ-d-ifnan d imeṭṭi. Ḥemmleɣ-t am mmi. Fell-aɣ ad tɣab ṣṣifa-s. Yenna-yi-d ali s axxam. Yeẓra ur zmireɣ ara. Ah, a lemmer mazal tazmert. Ad d-aliɣ ad ten-ǧǧeɣ weḥd-sen nekk d izerman. Ur umineɣ ara. Ha-t-an yiwen deg-sen yemmut. Ugadeɣ ɣef yigaden nniḍen. A lemmer telli tezmert. Ad ten-id-rreɣ ar deffir, ad fkeɣ iman-iw fell-asen d asfel. Ah, dayen, teṭṭef-iyi tekser. Ɣur-k ad tzegreḍ. Qbel ad teɣliḍ, iwulem ad tegluḍ yes-s. Rrwaḥ truḥ d asfel. Kemmel tajmilt-ik. Ṭṭef iman-ik ur ɣelli ara. Wwet azrem s aqerru, ad yemḥu ccwal. Ɣur-k, ur yuklal ara ad yidir. Ass-agi d ass-ik a ccmata. Ad d-iddu leɛmer-ik, deg-i i d-tuqɛeḍ. Iwwi-ken nneḥ ɣef Qasi, ah? D tirrugza ɣer-wen, ah? Ar tizmirem iman-nwen. Gulleɣ jmaɛ liman ar d ak-kkseɣ. Arrac-agi d Ṛebbi i ten-id-iceggɛen ad kksen lbaṭel. Azrem ma yettɣewwal, yettak-as-d Ṛebbi wa t-ikksen. Mmuten warrac d ilmeẓyen, d lbaṭel ay kksen, ddel ur ṣbiren ara. Fkan-d lɛahd ssawḍen, bedden am yizmawen, aḥlil tin terza tyita. D Ṛebbi i ten-id-iceggɛen, kksen igerfiwen, tamsalt-iw dagi ay tekfa.